Molweni ndinamkela kwezaseTV ngesiXhosa. UKwenzo uyakhalaza ke koodidi bakhe uba abamcingeli. Le leta bekumele uba noko uzibhalele ngokwakhe, but ke impendulo iye yathi kuyafana. Kwathiwa hayi, qhubeka funda ndodana. Uthe engekaqali ke ukufunda kwatsho incoko emnyango nguSibongile. Uthe sathi ke ucinga uba uzawuma angafundi ngoba uSibongile khona, hayi kwathiwa qhubeka ndodana funda. Wayifunda ke ileta ke iya kwaSokhabase ke ile izoyocela ubuhlobo. USibongile kumane emjonga nokwenza umane ethi ngoku afundayo emane esiba uSibongile kancinci. Uthe ke uSibongile xa egqiba le ayenzayo waphuma. Uthe xa eyophuma wathi unjengayo, siyabulela ke ntombi encinci ukwazile ukukhalezisa kuyo yonke le nto uyenza ukwenzela uba uKwenza azoqhubeka afunde. So kubi ke guys kuKwenza umane ejonga umntu wakhe akazi uba makathini. Abazali balapha bakhe badibana ke, akho mntu uthethe nomnye, koko nje lusizi. Omnye uzigalelela ijusi, omnye uzithelela amanzi. Itension nje iphezulu kakhulu, kubi kubo bayithu kumuncu. USibongile ke uthe ke esalele ke uNeli uyamvusa. Uthi ke nake no uyagula namhlanje akazuya emsebenzini. uNeli uyamvusa sithi, heyi Sibongile vuka, wena ungulo mntu unamaphupho, kutheni uzawulala kangaka? Wabesithi kuSibongile, hayi kuyafana noba ndingafa noba kungathiwa ndinawo amaphupho, ayafana noba ndingangabikho, akho mntu noba nestress ngongabikho kwam. uNeli wabesithi ke no, not wena kaloku, wena ngulaa mntu ufike apha unamaphupha wakho nasekuseni umane usingxolela apha unilayitele izibane, ithini into yakho ngoku? Wabesembuza uba ingxaki yile nto yezaa weeks na? Wathi omnye ewe zizo. Wabesesithi ke yena uzilandele ii-instructions zikagcina but aka-understand uba kwenzeke ntoni kwezaa weeks. Wathi uNeli uyambhiliva kodwa yena, kodwa futhi akamkhuphi uNomalanga kuyo yonke le nto. USibo uthe hayi, buthetha into yoba uNomalanga angade amoshe ii-weeks zakhe ezidurayo. Wathi uNeli awumazi uNomalanga, angenza nantoni na ukususa umntu emehlweni kwaKwenzo. So uSibo ke uthe ke hayi abengayazi, abesesithi ke uNeli akuphakama ke sihambe siyosebenza. Bavuka ke bemka. uNomfundo yena ubhizi uthetha noMedem, uthi le ntokazi engena endaweni kaThuli islow. Wabe ecela ke uba uThuli abuyisele emsebenzini. UPhetheni uthe no, lo mntu kaloku vele iveki iyawuthi iphele khona ube abe sebhetele. Wathi ke ucelela uThuli ke into yoba abuyele emsebenzini. Yho, uPhetheni uthe uThuli ulihlaza okokuqala and yena akalindelanga Nomfundo uba azocelela uThuli amaxolo nokumbuyisela emsebenzini. Ulindele ukubona uThuli uqobo lwakhe, not yena. So uthenja kangeni. uThuli ke phofu yana ngapha ubhizi kwelakhe icala uwoyikisa lo mntana uzosebenza apha, umxelela into yoba apha kulo mzi kukhona inyoka enkulu eshayinayo, alumke. And xa ebona abanye abasebenzi besenza kancinci, behamba xa sebengathi bamile xa kusetyenzwa, ayiqonde uba babona yona naye azeme. And ikhona ke naxa uyokoneka iyabonakala, kufuneka ube namafutha esibindi sefishi uthambise wona ukuze ingakwenzi nto. Uthi ayivani ke nomntu otya inyama ngoba iyayiva futhi xa ngaba uyityile ingakubulala nokubulala. And ungaphumi futhi uphethe amaqanda ngoba ayiwafuni nokuwabona amaqanda. Umntana kuye wamkholela kuthuluthulu bede moyikisa, umntana egxuma phaa phezu kwebhedi ingathi uyayibona kwangoku apha kule nto ethi hayi ayiyo. So umfuna ephumile ke uThuli, umntana azobuyela endaweni yakhe, kodwa uzofa nayo indlala ke umntana ngoba le nyama ndiyakrokrwa uba izotyiwa nguThuli, kaloku akabalwa yena ezipleyitini. Utata kaSibongile ke uvuyela imoto yakhe ebuyileyo irayithi, yasebenza. Uthi hayi ke kuphinde ibe nangxaki ngoku. Uthi ke ufuna ukuyisilela, so ucele uDeliwe ke uba ayenze utywala. uDeliwe kodwa bengafuni ke, kodwa ke uvumile. uZakes yena kwelakhe icala saqhubeka nokupanisha uVelephi ngokumnxibisa vuxe-vuxe, and uxelelwe iindaba zakhe ke nguAsanda ebedibene naye endleleni. Ethi kungenzeka uba wena unetoto encinci, amadoda enza njengawe ngamadoda angayiphethanga at all. Hayi ke ube yi-animal ke kuVelephi embuza ke kuba kutheni ethetha iindaba zasekamereni kuAsanda. Xa bethe saxambulisana ke kwangena uDeliwe wabesebuza uba kwenzekani napha, khange kubekho mntu ke ude uyamphendula ke uba kwenzekeni, kodwa hayi enome bezombetha.
uSibongile ngapha ufumana i-call esuka kutatakhe ethi imoto ilungile and becinga usoske amenzele laa mbulelo wezinyanya zimkhusele esesikolweni. uSibongile uthi, hayi tata, ndiyayivuyela into yemoto kodwa angeke sikwazi ukuyenza le, ngeke ndikwazi nobuya ndibhizi. Unele ufike emva kwaloo call ke ebona uSibongile edakumpile, so umbuzile uba kwenzekeni ngoba uburayithi nje ekuseni. uSibongile uthethe inyani ke uba utyiwa yintoni, ethi noko semxokisele utatakhe kodwa ngeke akwazi uxokisela nezinyanya. Wathi izinyanya mpo, so kubi. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.